Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel ya Gaza na yona ya yi tshama yi sukeni yi tshama yi sukeni of course namuntlha of course ni kha hi nyimpi ya tigigi between Benny Mayengani the president Gagash and the simple kitchen owner yeah so a hi ntlhantlheni kahle so ka event ya ti 3 ta September event leyi already a hi tiva khale na khale a ku ri leya Benny the president of course ya Giyani Refill Up Stadium so from there yi vuye yi challengiwa hi event yin'wana ya ya va Gagash liya Road to Magaisa Day and the event leyi of course yi te late way too late so which means obviously a yi challenge event leya Benny the president swi swi clear sweswo and the main goal ya event leya Road to Magaisa Day is basically ku va yi trap-a vanhu from Gauteng ku va nga ha tlheli kaya oh so then from there ni le ku monitoring ka akhawunti ya le ka ri stylist se a hi ngheneni ah so ni fike ni scrolla la and then ni fike ni hlaya this post la nga fika tsala ku mi nga tlegi nkuzi na tintswele as you can see there ni fike ni pfula la and then loko ni fika ni pfula boom i fika a tsala ku mi ya byela va maseda nkuzana Saturday hi yisa tiko as you can see loko ni languta laha hansi laha ni vona a tsala ku yi yi suke kusuka loko ni fika ni cheka laha ni fika ni kuma ku heyi ku na poster leyi a ni nga za ni yi vona poster leyi laha laha ku nga invite-iwa Mr Post loko hi languta laha very simple kitchen so of course ni vuye ni na ni ku ni zama confirm mhaka leyi ni ya search akhawunti ya Mr Post ni chekisa mhaka leyi ku i ntiyiso na then boom as you can see ni kuma va tsala ku yeve so post leyi ni nga yi vona kambe swilo swa ku va Master Tsonga Analyst va kha hi landzelerisa swo tala ngopfu se ni nga yi vonanga poster leyi ni fanele kuma ku yes yes himpela Mr Post data ri kona a Simple Kitchen and then of course ni search Maseda walowa n'winyi wa yena wa Simple Kitchen to make sure ku himpela i ntiyiso mhaka leyi ni fanele kuma ku ha himpela yaleyo a fika a tsala ku ni tshame hansi ni pulana ni ku boha matshanga ya tsutsuma okay leswi va yimbelela nghoma ra yeah Mr Post loko hi fike hi cheka kwala na swi vona ku sweswo i n'winyi ya Simple Kitchen waloyo Maseda Nkuzana i fika a posta that poster leyi kombisaka hi ti 3 ta September Mr Post i ta ha ri kona a Simple Kitchen so before ni ni vulavula ku problem yi sweswi yi le kwihi laha hi mi fike mi tsundzuka ku a hi ro sungula ku lwiwa between Gagash and Maseda ku tshama ku va ku na ti-event leti nga va kona liya a ku ri na event ya Gagash a Cara Lounge ya birthday celebration ya yena 28 leyi a ku ri khale khe yi tiva and then that birthday celebration yi vuye yi challengiwa hi yin'wana event leyi a ku ri ya graduation ya ya Benny the President hi 28 and event leyi a yi teni leyi na yi hleketa leyi yi te a week before liya va Gagash yi va kona so it was a late introduction so swi fana na sweswiwa event leyi nga kona leyi ku nga rhamba Mr Post Simple Kitchen it's a late introduction because laha 31 ku sala inani 2 days ntsena ku ku va na inani ti fika 3 ta September ma vona so all challenge was straight Gagash because anyway va at the same around the same area Pretoria leyi leti hi le Tembisa leyin'wana hi le Pretoria CBD so it's still the same thing it's the same market yeah so laha leswi ni nga swi vula mina i ku Gagash na yena u sabotajiwa e mhaka leyi ya namba yo vona nga ndeka yena Gagash i sabotage na Benny Mayengani then Simple Kitchen owner sabotage na i Gagash ma yi vona sequence leyi endlekaka se e mhaka ya ti-event yi namba loko swi fika kwala so hi ni ta kha hi vona ta ka ku endlekani mara hey competition will be tight ku ta ku ri ku tikeni swinene ngopfu hayi ku nge lunghi nchumu so hi sweswo Gagash wa sabotajiwa na yena i sabotage yin'wana event ya yena ni mi reporterini I think ni mi breakele down kahle loko ri a mi za subscribe a ta kuma mi teka subscribe N'hweti ya Dzama wa yi vona kalekere the transporto yi pale vest ku tsatsa byevuta n'wino yo ku tsatsa byevuta is ku tsatsa byevuta leto ku tsatsa byevuta n'wino va ta hi tiva n'hweti leyi va ta hi tiva hi tisoti mina na lekere hi wisa fomali hi joka tisoti mina na lekere va ta hi tiva hi wisa fomali n'wino hi joka tisoti i n'hweti ya sava ewe i n'hweti ya sava n'wino i n'hweti ya sava he salani u xava soti he salani u xava soti he lekere u xava soti sutiwele u xava soti Nice one, nice one. Hey.